Riza Fazıl onı baqıp, ğayrıdan yañı şiirlerimi qoşıp, mına bu kitapnı çıqarttıq. Bu kitapnı men Riza ağamıznıñ hatırasına bağışlamaqtam ve belli iş adamımız İbazer Emiracige. Analarnıñ gözyaşlarını söyle, şair, Çelebi Cihanınıñ antını söyle, Şakir. Bu muqaddes topraqlarnı söyle, şair, Tiz çökmegen milletimizni söyle, şair. Körüne közyaş izleri, Viran olğan köylerimizniñ ev temelleri. Ecdadlardan miras qalğan göl, özenleri. Alla, meni bir meclislerde hayretke qaldım, Alla, uyudım, uyandım, ayanı kördim. Uyudım.